Dia dhaoibh, is mise Úna Ní Fhlannagáin agus is as Corca Dhuibhne, Contae na Gaillimhe dom agus is cláirseoir mé agus beidh mé ag glacadh páirt sa gcomórtas Bonn Óir le Seán Ó Riada. Dá mbeadh cead agat triúr ceoltóir a thabhairt ag seisiún i do theach, cén triúr a thabharfá leat? Is dócha an triúr a phiocfainn le teacht ag seisiún i mo theach ná Paddy Canny ó Chontae an Chláir, Patrick Kelly ó Croí arís i gContae an Chláir agus Calvin Harris mar ceapaim go mbeadh tionlacan iontach á sholáthar aige do cheol traidisiúnta. Gráinne Hambly, Iarla Ó Lionáird agus Martin Hayes. David Power, Caoimhín Ó Fearghail agus Davy Spillane. Denis Hempson agus Phil Durkin as Sligo agus Jan Meehan as Donegal. Well, I would love to have the fiddle player Johnny Doherty, he's dead now, and Django Reinhardt and Stefan Grappelli, my favourites. Bhuel, don seisiún, cuirfidh mé ceist ar aon duine as an Tuaisceart, na Nordies, seisiún na Nordies. Triúr ceoltóir, b'fhéidir Cormac Ó Béagach agus Caoimhín Ó Raghallaigh agus b'fhéidir Michael McGoldrick freisin. I suppose Mikey Smith, Caoimhín Ó Raghallaigh agus Oisín Mac Diarmada. Ní dóigh liom go bhféadfainn é a fhreagairt mar tá an méid sin daoine iontacha, uaisle, gleoite, mánla, croíúil gur sheinneas ceol leo atá imithe ar shlí na fírinne, ní fhéadfainn rogha a dhéanamh. Agus tá an oiread céanna acu arís atá ina mbeathaidh agus is breá liom a gcomhluadar.